Унынсы ноябрь, киләһеңме баттлға? Кинокомплекс Искра, спорт ба ба арена, 19:00, 19:00, 19:00, әммә ләкин һуңдама, һуңдама, аңдамаһаң аңда. Унынсы ноябрь, суббота көнө, сәғәт 19:00, йәғни сәғәт киске сәғәт 7-лә, беренсе башҡорт офлайн рэп баттлы була. Килергә онотмағыҙ, ҡарағыҙ, бик күңелле, бик ҡыҙыҡ сара буласаҡ. Ошондай билеттарҙы Бәйләнештә сайтында Вәтәй тигән төркөмдә официальный афиша бар. Шул афишаның аҫтында телефонный номер яҙылған. Шул телефонный номерға звонить итеп, билет хаҡын һораша алаһығыҙ һәм билетты ала алаһығыҙ. Бик уңайлы ысул менән ҡулланырға онотмағыҙ. Һеҙҙең менән Ҡарабай, aka Lil Crazy, aka KRB. Па-па!